Siala asi dohot holong ni rohana, tingki on di na naeng pamorsangkon hami, boi hita pungu dison. Mic-nya kedengaran. Tulang tubu, boru, bere, na mangkaholongi hami. Tangkas hami mauliate, alai Tuhanta ma na mamasumasu, na mapaloshon angka uli na denggan na pinasahatmuna apala tu hami di tingki sadari on. Ia songon naung talalahon nangkin, nunga mardalan ulos saput dohot tujung. Jadi acara sonari hita maralaman, adat acara umum ni maralaman, karena songon dope situasi ni anak nami on. Jadi holan mangido tangiang do tutu hita nangkin. Jadi sai sahat ma angka tangiang na pinasahat ni nangkin angka hulahula. Songon i angka holong na pinatudu ni angka dongan tubu, ndang tarbalos hami anggo sian hagogoon nami, Tuhanta ma na mambaloshon tu hamu. Songon i ma hata huan hami, i ma. Dison pasahat hami ma songon jujur ngolu ni anak nami di Poro Apu Marpaung. Goarna Victor Mangapu Marpaung, S.Pd. Jadi goarna pe Marpaung Mangapu. Ala pas jumolo among nami sorang siapul. Ibana pe Victor Mangapu goarna. Tubu ibana di Jambi tanggal 19 September 1965. Anak ni abang nami Sintua Doktorandus Jeremias Marpaung, M.Si. Angkar nami boru Panjaitan. Riwayat pendidikan. SD Tarakanita 2 Jakarta, SMP 12 Jakarta, SMA Negeri 6 Jakarta, Akademi Perhotelan Universitas Nasional Jakarta. Sanga di ibana sekolah bisnis jala karejo di Australia di Sydney, sian mulai taon 1985 mulak ma ibana tu Jakarta taon 1996. Karejona sanga di ibana karejo di Holiday Inn Bandung, di PT AI, dohot nangkin na sanga karejo di Sydney, Australia. Menikah marbagas dohot boru ni raja i, Sorta Muriana boru Panjaitan, putri dari Pak Haji Dul, Berlin. Nah, ini. Jadi gabe boru tubu ni tulang nami ma Ina Lae Sahat, mauliate Panjaitan, nami inang nami boru Pakpahan. Ompu Anna Bel. Diain ma parumaen nami on, gabe boru ni lae nami Sahat, mauliate Panjaitan, dohot inang nami boru Pakpahan. Ia anak ni lae nami, anak ni anak nami, pahompu nami di Pematahe, sada goarna Matthew Rian Christopher Marpaung, tanggal 31 Januari taon 2001 ma ibana sorang, 2002. Paduahon Markus Lucky Erwin Marpaung, sorang ibana tanggal 25 Maret 2002. Riwayat ni sahit ni anak nami on, memang dalam piga-piga tahun terakhir, terutama sian tahun 2018, adong beberapa gejala di ibana, gejala kesehatan, sanga do stroke ringan, adong muse pengurangan fungsi ginjal, adong muse diabetes dohot gangguan jantung, artinya pembuluh darah yang agak menyempit. Jadi nantoari ma ari Kamis pagi-pagi, manombo hora dihilala ibana, jala laos diusahahon ma mamboan tu rumah sakit. Iya, taksi. Alai dung sahat di rumah sakit, nunga i hora ujungna na pandok ni dialap Tuhanta ma, Tuhanta do na mangalehon, Tuhanta na mangalehon. I ma songon hata jujur ngolu, dohot dia ini anak nami Victor Mangapul Marpaung. Mauliate di hamu. Jadi balas.